Hlaremh dawhte a kan sakpiaktu kan mino hna nan dihlak cungah kan i lawm hringhran. Zarhchiar te hrelh lo tein choir nan kan nan sak khawh i nan cawn khawhmi zong hi Pathian ai lawm tuk hringhran lai tiah kan ruah. Minung lei kap in kan in uang tuk hna, Pathian zong nih an zohthla tuk hna lai tiah kan ruah i hmailei zong ah ṭan la chin lengmang ko u law ti te zong kha lunglawmhnak pinah forhfialnak van chim ka duhmi a si. Tuni hi nihin hi Building Sunday a si i building kong ngaingai van chim awk kha a um deuh rih lo caah khan maw kan van lanhtak rih lai i zeidang tu kan chim lai. I nihin ah chim ka duhmi cu biaknak chungah maw Khrih chungah Silole biaknak minung maw Khrih minung? Biaknak minung maw na si, Khrih minung dah na si? Biaknak chungah maw na um, Khrih chungah dah na um? Khakha tuchun ah chim ka duhmi a si. Baibal Cathiang hmun thum ah kai thim i hmunkhat lawng ka rel lai i pahnih cu thawngṭha ka chimnak chungah ka telh te lai. Matthai thawngṭha dal sarih. Matthai thawngṭha dal sarih caang 20 le caang khatnak in 23nak tiang kha ka rel lai. Matthai thawngṭha dal sarih caang 20 le caang khatnak in 23nak tiang ka rel lai. Ngai hna u sih. Bawipa, Bawipa, tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Cathiang a thei ngaitu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa, Bawipa, tiah a ka timi paoh hi vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo ti kha Baibal Cathiang chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Vawleicung ah hin biaknak hi tampi a um i Cu biaknak kip cu anmah le an zawn cio te hin an ṭha dih ko cu. An ṭha dih. An i cawnpiaknak an ṭha tuk. Cutin kan nung lai an timi an ṭha tuk. Khrihfa mi nih Khrihfa biaknak hi a ṭha cem kan ti bantuk tein biaknak dang zong nih khan an ti cio ko. Kanmah biaknak hi a ṭha bik, a ṭha cem an ti cio ko. Tahchunhnak ah, Hindu biaknak chungah a ummi minung hna nih Khrihfa biaknak nakin kanmah biaknak a ṭha deuh an ti ko. Khrihfa mi hna zong nih anmah biaknak nakin kanmah biaknak a ṭha deuh an ti kan ti ve ko. Cucaah vawleicung biaknak vialte hi biaknak ti ko ko ahcun an ṭha dih. An i cawnpiaknak an ṭha tuk. An ṭha tuk hringhran. Cuti an ṭhat cio cio ko a si ahcun Khrihfa kan si hi zeidah a ṭhat hleinak? Biaknak dang zong an i cawnpiaknak a ṭhat tuk ko a si ahcun Khrihfa kan si hi teh zeidah a ṭhat hleinak? Zeidah kan si hnawhchan? Khakha ruah lo awk bak a ṭha lo. Cucaah cun tuchun i ka chim dingmi hi vawlei cungah biaknak pical lawngte pali ti an thimmi an um i cucu an i cawnpiaknak tete ka chim lai. Mah cucu United Religion Initiative timi bu nih an ṭialmi ca relmi sungin siseh, hi Australia ah a ummi Hindu Associations of the Northern Territory timi phu nih bu nih an ṭialmi le vawleicung biaknak pical pali cauk tampi an ṭialmi zeimawzah ka rel khawhmi chungin biaknak tang an ṭhat tuknak pawl kha ka chim lai. Cucu ṭha tein nan rak ruat lai. Khrihfa na si zeidah ṭhathleinak? Khrihfa na sinak he zeidah na, na sin hawh chan? Cu kan ruat lai. Pakhatnak ah Hinduism, Hindu biaknak. Khi ka ṭial ning theng khin vai ka chim lo men ko lai i nan fian khawh deuhnak ding ca i ka ṭialmi a si. Hihi vawlei cungah a tar cemmi a tar cemmi biaknak a si an ti. Hi United Religion Initiative timi phu nih cun hi hi biaknak hi kum thong li reng lo a si cang an ti. A tar ngaingai te. Le hihi an a kong an dot lengmang dothlat lengmang tikah hin zapi nih nan hngalh ko kha India in ai thokmi a si. Asinain thoktu timi founder timi ngaingai hi a um lo an ti. Le hi kong tuanbia an rel tikah hin an hei hmuh khawh cemmi cu hi biaknak hi Aryans timi miphun Mirang holh cun noble people an ti hna. Cu hna miphun nih an rak biaknak a si ti kha a si. Le hi biaknak hi a pical taktak a pical taktak mi a si. Cu biaknak hi Hindu biaknak Pathian pakhat a um tiah an zumh pin ah Pathian tampi a biami an si. Le cu Pathian an zumhmi hna tampi lakah khi khi van zoh hmanh u. Brahman ti si i Supreme Being, the one Supreme Being. Cungnung bik Pathian timi si. Pahnihnak Brahma, sertu creator. Sertu a sin ti cu. Khrihfami nih kan Pathian nih sertu kan ti ve cu mu. Anmah zong nih sertu an ti ve cu. A cung deuh khi cungnung bik Pathian an timi si ve cu. Vishnu, domhtlaitu tin Lai holh cun leh si, sustainer. Zeizong vialte ningcang te an um khawhnak ding caah a domhtlaitu, sustainers. Siva, khikhi hrawktu an ti, destroyer. Tampi nu an Pathian biakmi a tampi. Le hei chim duhmi cu hi hi an Pathian biakmi an si i kan biakmi Pathian a ti ah an hei ruahmi hna kha cungnung bik vawlei sertu zeizong vialte a domhtlaitu an si tiah anmah nih cun an zumh vemi kha a si ko kha. Cu Hindu an i cawnpiaknak chungah cun kan van lut lai i a ṭhat khawh ning cu an i cawnpiaknak zoh hmanh u. Zeitindah zumhnak kong ah an i cawnpiak ti si ahcun kan zumhnak nih hin an ti. Kan ruahnak kan thinlung hi lai a rel, a hruai an ti cu. Kan zumhnak nih hin kan thinlung put siseh, kan khuaruah ning zong hi siseh lam a hruai an ti. A fawinak deuh kan chim ahcun a uk ti khi si. Cuticun khua kan ruat, cuticun kan lungput a si i kan khuaruah ning le kan lungput ning bantuk te khan kan tuahsernak zong khin a va lang an ti cu. Na ruah ning in na ṭuan, na tuah, na lungput ning tein na nung, na tuahsernak a va lang. Cucaah a hrampi cu zumhnak hi a si an ti. Cucaah na zumhnak hi a dikmi, a hnetmi, thukpi in hram a sihmi a si a hau an ti cu zumhnak kongah. Zeicahtiah kan zumhnak hi kan thinlung kan ruahnak lam a hruaitu si i cu kan ruah ning le kan ruah kan lungput ning bantuk te cun Kan nunnak kan tuahsernak zong i a va langh tikah khan na zumh ning na zumhnak a hmaan lo ahcun na tuahsernak zong a hmaan lai lo tinak a si cu. Cucaah cun dingfel tein a dikmi a hmaanmi zumhnak nai tlaih peng lai. Ṭha ko lo maw? Ṭha tuk cu. Mah cun zeidah a um rih ti si ahcun ziaza lei ziaza lei cawnpiaknak an nei rih. Anmah nih cun ethical and moral principles an ti. Cu ahcun zeidah na cawnpiak? Biatak, truth. Nan nun chung paohpaoh biatak nan dirpi lai, nan ṭanh lai. Dingfel tein nun nan i zuam lai, right conduct. Dingfel tein nan i zuam lai. Dawtnak nan nei lai. Din daihnak, peace vawlei cungah umter nan i zuam lai. Non violence, zaang-ennak ti bantuk thahrum in mi va teinak, va tuknak ti bantuk nan hmang lai lo. Ṭha ko lo maw? Ṭha tuk cu. Non violence hna cu kan di nih a kalpi mi si i an ram vialte India ram pumpi luatnak a hmuh khawhnak non violence a ṭha tuk. Cu biatak truth dingfel tein nun dawtnak daihnak zaang-ennak hman lo puarpennak thinlung tuahsernak hman lo kan timi vialte cu Khrihfami nih kan i cawnpiakmi si ve ko lo maw? A si cu. An i cawnpiaknak a ṭha tuk, a ṭha tuk. Kha, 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 a sau tuk lai caah kha vial va siseh. Buddhism, Buddha biaknak, Buddhist biaknak. Hi biaknak hi an chim ning ah Hindu biaknak ṭengnge a si an ti i an hei dothlat tikah hin a dikthlir ngaingai cu a si lai lo nain a kum hi kum 2500 renglo pi hi vai a si ve cang ee an ti. Thongthum luklak hmanh si kho. A tar ngaingai ve cangmi biaknak a si an ti. Kha kha vial kha si ko rih seh ka khin cun. Cu Buddhist pawl an i cawnpiaknak a ṭhat khawh rih ning cu zoh hmanh u. Pakhatnak ah zeidah a um ti si ahcun three universal truth a hmaan zungzal a dik zungzal mi biatak an i cawnpiakmi um. Cu chungah cun khi ka van charmi te khi kan zoh lai. Zeidah a si ti si ahcun vawlei cungah hin an ti a hmunmi thil pakhat hmanh a um lo an ti. Dik ko lo maw? Vawlei cung a hmunmi thil pakhat hmanh a um lo. Cucaah vawlei thilri le minung ah a nunnak a hngatmi, a nunnak hram a sihmi, vawlei thilri ai bochan tukmi le a minung hawi lila ai bochan tukmi minung nih hin an ti. Lunglawmhnak taktak zeitik hmanh an hmu kho lo an ti. Ṭha tuk. Cu ahcun zeidah an i cawnpiak mi rih? Four noble truths. Pali, biatak pali an i cawnpiak mi. Pakhatnak, minung nunnak hi harnak in a khat. Kan har zungzal ko. Harnak kan timi hi thinlung taksa zeizong te. Minung nunnak cu harnak in a khat an ti pakhatnak. Pahnihnak ah cu harnak cu zeidah ai thok? Hakkauhnak in ai thok. Hakkauhnak in a chuahpi. Pathumnak, cu harnak cu a donghternak lam a um an ti. Cu palinak, cu harnak donghternak lam cu anmah nih cun middle path an ti. Lam lai tiah Lai holh cu hei le ko. Cu lam lai zulhnak thawng in kha harnak vialte kha kan tei khawh an ti. Mah cu middle path an timi cu phun riat in an langhter i cu chungah phun li ka chim lai. Pakhatnak ah zeitindah an i cawnpiak? Middle path an timi harnak vialte lonh khawhnak le tei khawhnak lam an timi pakhatnak. Mah zawn lawng i ruat loin midang cungah zaangfahnak ngeih ding. Nangmah zawn lawng i ruat hlah, midang cungah zaangfahnak va nei. Pahnihnak, lihbia chim hlah, awhrang hmang hlah, volhpamh zong hmang hlah, mi congoih zong hmang hlah, mi kong ceih zong hmang hlah. Harnak in na luat, luat na duh ahcun kha vialte kha hmang hlah. Pathumnak ah midang bawmh, zumh awk tlak tein nun i zuam peng, thilnung dang cungah fahnak va pe hlah. Pawngkam environment ṭha tein zoh kilveng kha ṭha tuk. Palinak, midang fahnak a petu rianṭuan va hrial. Hi na ṭuan ruangah midang ca i fahnak a chuahtertu a si ahcun cu rian cu va ṭuan hlah, va hrial. An ṭha taktak si. Islam biaknak kong an tam tuk maw? A tam tuk. Cu cu chungah cun tawi tete i ka va langhter bia khi si. Islam biaknak ah hin zeidah a um ti si ahcun an Pathian hi anmah Arabic holh in aa lah an ti. Cucu zeidah a si? Sertu a si. Creator. Dawmhtlaitu sustainer a si an ti rih. Cucun zeitindah an ti rih? Restorer. Zeizong vialte i tuai urin a ummi vialte anmah le an sinak zawn cio te ningcang tein a van chiah ṭhantu khakha an si. Kha ethical and moral corruptions hi an i cawnpiakmi ah zeitindah um ve ti si ahcun kan zoh rih lai. A tawinak tete lawng ka chim hi. Lungput ṭha ngeih nai zuam peng lai. Nuncan ziaza dawh tein nun nai zuam peng lai. Mi cungah dawtnak na nei lai, zaangfahnak na nei lai, zawnruahnak na ngei lai. Pathian na ṭihzah lai. Limhang ngei tein nunzia thiam nai zuam lai. Spiritual values an ti hna. Cu vialte cu tuah khawh, tlinh khawh nai zuam lai. Cu ah biapi ngai tein an chiahmi cu divine decree an ti. Cucu zeidah a si ti si ahcun Pathian hnatlaknak tel loin vawlei cungah a cangmi pakhat hmanh um lo an ti. Pathian hnatlaknak ai tel lo ahcun alah Pathian hnatlaknak ai tel lo ahcun vawlei cung ah zeihmanh a cang kho lo an ti. Cu Pathian nih cun minung hi duhthimnak a kan pek an ti. Kha kan i khat ko lo maw? Duhthimnak a kan pek, thil ṭha tuah khawhnak, thil ṭhalo tuah khawhnak duhthimnak a kan pek. Asinain a donghnak thih hnu ahcun cu Pathian nih cun kanmah le kan sining le kan nunning cio tein bia a kan ceih lai. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau vialte hna van ruat hmanh u. Hi biaknak dang an zumh ning le an i cawnpiak ning le an i forhfial ning ruah tikah zeidah kan i dannak um? An ṭhat tuk ṭung. Cuti a si ah hi tluk a ṭha komi kanmah zong nih kan lung a tlin ve i nifatin tuah kan i zuam lengmangmi cawnpiaknak a si ko ṭung ah Khrihfa kan si hnawhchan hi zeidah a si ne? Zeidah a ṭhat hleinak Khrihfa kan sinak hi? An i cawnpiaknak a ṭhat tuk cio ko ṭung. Dr. Ngun Ling nih ca a ṭialmi pakhat ka rel i cucu kan hrawmh tan hmanh hna lai. Japan ram ah khin a ti. Amida, Amida Buddhist timi biaknak a um a ti. Cu Amida timi Buddha Buddhist biaknak cu a ṭha tuk hringhran i a ti. Khrihfa lei theologian scholars kan timi hna Khalbat te, Paul Tillich te, Emil Brunner te vialte hna cu an khuaruah a har tuk a ti. Ziah zeidah kan i dannak um? An ti i Khalbat le bang nih cun biaknak dang Protestant tiah min a sak phah hna. Sihmanhsehlaw kan i khat tuk zeihmanh kan i dannak a um lo an ti buah Khalbat nih zeitindah a ṭial ti si ahcun Church Dogmatic timi a cauk chungah zeitindah a ṭial? Amida Buddha biaknak le Khrihfa biaknak kan i dannak cu pakhat te lawng a um. Cucu Jesuh Khrih timi min te lawng hi a si a ti. Cu lo paoh cu kan i khat dih ti. An i cawnpiaknak ṭha tuk. Kan i dannak pakhat te lawng a um. Jesuh Khrih timi min te lawng hi a si a ti. Cucaah cun dawtmi nulepa ulenau vialte hna, biaknak ti ko ko ahcun Khrihfa biaknak kan i cawnpiak ning a ṭhat tluk tein biaknak dang vialte cawnpiaknak zong a ṭha in a ṭha tuk hringhran. An ṭha tuk. Biaknak ko ko ti ahcun. Sihmanhsehlaw ruat hmanh u, ruat hmanh u. Hi tluk a ṭhami biaknak vialte ke hei cuan hmanh u. An biaknak ah zeidah a bau? Ahodah a bau? Jesuh Khrih a bau. Jesuh Khrih a bau. Muslim nih Islam nih hin Jesuh Khrih hi an zumh ko nain prophet pakhat a si ti lawng in an zumh. Pathian fapa a si ti an cohlang kho lo, an zum kho lo. Muhammad te hna, Noah te hna, Abraham te hna, Adam kha pakhatnak prophet an timi si cu mu. Kha hna pawl he khan level khat ah an chiah. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa mi nih cun kan Pathian a si, Pathian fapa a si. Misual a kan tlanhtu, a kan khamhtu Calvary vailam cungah kannih vialte ca a nunnak a pemi kan Pathian, kan Bawipa a kan khamhtu a si tiah kan zumhmi kan cohlanmi si. Cu Jesuh Khrih cu biaknak dang sinak chungah a bau. A bau. Biaknak dang cawnpiaknak hi an ṭha tuk hringhran ko. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih an tlinh kho lo. A cawnpiaktu hna an Pathian cio zong nih hi tluk a ṭhami cawnpiaknak hi an tlinh kho hlei lo. Aho lawnglawng nih dah a tlinh khawh? Jesuh Khrih lawnglawng nih a tlinh khawh. Hi tluk a ṭhami cawnpiaknak a tlinh khotu hi Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cucu nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian a si. Cute cu nang le kei Khrihfa kan si hnawhchan te cu a rak si. Cute cu Khrihfa kan sinak ai dawh khunnak a iang te cu a rak si. Biaknak dang nih Jesuh Khrih an ngei lo i an biaknak ah Jesuh Khrih a bau. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa mi hna kan biaknak muru cu Jesuh Khrih a si. Khrihfabu a lu zong hi Jesuh Khrih a si. Kan zeizong te Jesuh Khrih ah hram kan bunh dih, kan chiah dih. Biaknak dang an Pathian cu hika ah an um nain khika ah an um ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu hika zongah a um i khika zongah a um. Ka chim duhnak cu taksa kan nunnak zongah Khrih nih a kan umpi i thih hnu thlarau nunnak zong a rak um ṭhiamṭhiam. Annih cu khika a um timi an nei ti lo. Kannih cu hika zongah a um, khika zongah a um. Kan nun lio zongah a um, kan thih hnu zongah a um. Cu Jesuh Khrih te cu an biaknak ah a bau. Kannih biaknak ah cun a um ti kha cute cu van chim ka duhmi a si. Cu Jesuh Khrih nih cun zeitindah a kan cawnpiak ti si ahcun kha zeitindah ti keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin in ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Mi zei Pathian nih dah hitihin an chim ngam? An chim khawh. Jesuh Khrih nih cun a chim ngam bak hi. Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin in ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan lai lo. Zei bantuk Pathian biak biaknak dang hmurka hmanh in hi bia hi a chuakmi a si lo. Cucaah hite hi Khrihfa biaknak ai dawh khunnak kannih Khrihfa mi hna kan i dawh khunnak kan iang Jesuh Khrih a cohlangmi kan sinak te he a si. Kan biaknak ah Jesuh Khrih a bau lo ti te kha langhter ka duhmi a si. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau vialte hna, Biaknak koko ti ahhin cun biaknak dang zong an ṭha tuk i Khrihfa biaknak nih kan i cawnpiakmi tluk tein biaknak dang zong an ṭhat tuk ko caah kan Pathian nih hin biaknak minung sinak in Jesuh Khrih minung siter a kan duh deuh. Kan Pathian nih biaknak chungah a um menmenmi sinak in Khrih chungah a ummi siter a kan duh deuh. Khrih chungah na nun lo i Khrih zong na nunnak chung i a nun ve ṭung lo ahcun biaknak minung lawng na si. Cuti biaknak minung lawng na va si tham ah biaknak dang minung sinak hi zeidah ai dang? Na nunnak i Khrih a nun ṭung lo ah, nangmah zong Khrih chung i na va nun ṭung lo ah, biaknak dang hi zeidah kan i dang? Thil ṭha tuah ti le bang ahcun mu kanmah Khrihfa mi nakin biaknak dang minung nih thil ṭha an tuah khawh deuh tuk. Kan tluk hna lai lo, kan tluk hna lai lo. Cucaah Khrihfa kan i dannak cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih a si. Cucaah Pathian nih hin ka fale hi biaknak chung minung lawng si hna seh ti hi a kan duhpiakmi a si hrimhrim lo. Biaknak chung minung sinak in Khrih chung i a nungmi minung si hna seh ti a kan duh cu. Nihin ni ahodah biaknak minung a si? Nihin ni ahodah Khrih minung a si? Biaknak minung si buin i pumpek khawh a si. Biaknak minung si buin kan chungah Khrih nunter lo, kanmah zong Khrih chungah nun hleng ṭung loin biaknak caah i pumpek khawh a si. I biatak khawh a si. Ṭan ngai khawh zong a si. Sihmanhsehlaw Pathian lung a lawmhtertu a si lo. Taktak ahcun. Taksa ṭannak, mihring sinak i va ṭan sawhsawhnak cu biaknak minung sinak tiang lawng a si. Thil pakhat kan hong chuah tikah kan ing kho ti lo, kan tuar kho ti lo. Kha bantuk ṭan sawhsawhnak nih cun keimah ruahnak timi hna khi a kalpi duh tuk. Midang nih zeitindah an ruah cio timi hna a ruat kho ti lo. Biaknak minung mihring sinak in a ṭang i ai pumpemi kan caah cun Mah duhnak lawng a hmuh. Thlachiat a ruat tuk ti lo a dih donghnak ah. Keimah keimah timi lawngte a kalpi. Cucu biaknak minung sining a si. Sihmanhsehlaw Khrih chungah a nungmi minung nih cun keimah a tinak vialte kha midang nih teh ti khawhnak nun an nei. Harnak pakhatkhat an ton ṭhan tik zongah an i hne kho. An huam lo tuk zongah pumh an i hne kho ṭhiṭhiam. Thlacam nun an i hne kho ṭhiṭhiam. Hnek nun an nei. Biaknak minung cu hnek nun kan nei lo. Asinain Khrih minung cu hnek nun an nei. Kan i dang tuk. Mithiang Paul hi mu mithiang Paul hi miding zong a rak si i misual zong a rak si cu. Misual a sinak hi Khrihfa mi hehchet ti a rak vah hnawh hna i a rak thah thluahmah mi a rak hrem thluahmah mi hna ruangah khan a si lo. Mithiang pawl misual a sinak cu Khrihfa mi a hrem hna ruangah si loin miding ka si ti ai ruahmi ruang te khan misual a si. Cu ve bantuk cun miding a sinak cu amah le mah a van i hmuh khawh in aw kei hi hi tluk in dah mu misual ka si Pathian hmai le minung hmai ah dotla ka rak si lo hi teh mu ti a van i hmuh khawhnak te kha miding a sinak a si. Cucaah zeitindah a ti ti ahcun kei cu Khrih he vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Thah ka si cang a ti lio hin a nung ko rih cu. Paul he a nung ko cu. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Hlan ah cun a ti a chim duhmi cu hlan ah cun biaknak minung ka rak si a ti cu. Judah biaknak a rak ṭanh khawh ning. Khrihfa a simi paoh a kal hnawh hna a rak hrem hna ning. Hlan ah cun bia, biaknak minung ka rak si. Cuti i Khrihfa mi hna hremnak ka rak pekmi hna le fahnak ka rak pekmi hna vialte kha a ti. Zeidah ka tuah set ti hi ka rak hngalh lo caah le ka ca i a nunnak a pemi Khrih dawtnak ka rak fial lo caah a si a ti. Sihmanhsehlaw atu cu biaknak minung sinak in ka chuak i Khrih minung sinak ah biaknak sinak chungin ka chuak i Khrih chung i ka van nun tikah cun atu i a nungmi Paul nan hmuhmi hi keimah ka si ti lo, biaknak minung ka sinak cu a thi cang, vailam ah Khrih he khenhchih a si cang. Khrih minung ka sinak hi nan hmuhmi a si. Ka chungah a nungmi hi Paul a si lo, Jesuh Khrih a si. Cucu Paul nih fiang tein a chimmi a si. Cucaah cun Paul nunnak nih hin biaknak minung sinak le Khrih minung sinak cu fiang te bakin a kan cawnpiakmi a si. Zeitindah Timote a ti rih ti ahcun mu hitin a ti cu hlan ah cun Khrih kha ka rak thangchiat a ti. Ka rak hrem i ka rak serhsat a ti. Cucu amah kha ka rak zumh lo ca le ka tuahmi hi zeidah a si ti awk ka rak hngalh lo caah a si. Sihmanhsehlaw misual mi hna lak ah misual bik keimah hmanh kha Pathian nih a ka zaangfah. Cucaah cun a vel kha a toih bakin a ka toih. A thlerh si zong a si lo, a theh theh si zong a si lo, a toih bakin a ka toih. Cucaah Jesuh Khrih cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rung ṭum timi bia hi a hmaanmi, zumh awk a tlakmi le hngatchan awk a tlakmi bia a si. Biaknak dang nih an va cohlan khawh lo zongah kannih nih cun Jesuh Khrih hi misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rak ṭum, Pathian Fapa a si, Messiah a si, a nungmi Pathian a si ti cawnpiaknak kan theihmi vialte hi a hmaan, a dik, zumh awk a tlak ti bakah Paul nih tette a khanmi si. Cucaah PCBC Khrihfabu vialte hna, Nihin ni ah hin biaknak chungah maw na nun, Khrih chungah dah na nun? Kan nun. Biaknak minung menmen maw kan si, Khrih minung dah kan si? Khrih minung kan si khawhnak ding caah i thlen dawh kan hauh lai hi. I thlen kan hau. Biaknak minung sinak menmen lawng nih hin cun Pathian lung a lawmhter thlu kho lai lo. Cucaah Pathian nih a zoh bikmi cu zei bantuk biaknak ah dah a um, zei bantuk biaknak chungah dah a um ti si loin ahodah Khrih chungah a um ti Pathian nih zoh deuhmi si. Cun zeidah a zoh deuh rih? Zei bantuk biaknak he dah an i pehtlaih tinak nakin ahodah Khrih he ai pehtlai ti hi a zoh deuhmi a si rih. Cucaah nihin ni kan nunnak hi biaknak minung menmen si loin Khrih minung bak kan si a hau. Cu Jesuh Khrih cu na ca le ka caah hi vawlei a rak a rung ṭum i khamhnak an serpiaktu Jesuh Khrih Pathian a si. Zumh lo awk a um lo, lunghrinh awk a um lo ti kha Paul nih ṭha tein tette a khan cangmi si. Cucaah cun ruat hmanh u. Thaizing kong hngalh vai zuam lennak le vai biatak lennak in thaizing kong a hngaltu Jesuh Khrih hngalh a biapi deuh. Thaizing kong hngalh tuk zong vai zuam duh hlah. Cu nakin a biapi deuhmi cu thaizing a ngeitu, thaizing kong a hngaltu Jesuh Khrih tu hngalh vai zuam ko. Cucu Khrih chungah nun cu si cu. Cucaah tuchun ah thawngṭha hrawmh kan duhmi hna cu nu le pa u le nau vialte hna kan nunnak i check usih. Khrihfa na sinak hi biaknak minung lawng na si maw? Khrihfa biaknak chungah a um menmi, menmi lawng khi maw na si? Asiloah Khrihfa biaknak i a muru taktak a simi Jesuh Khrih chung i ummi dah na si? Kan si. Pathian nih hin biaknak minung menmen siter cu a kan duh lo. Khrih minung bak siter a kan duh. Biaknak chung i a vai pumpe sawhsawh pengmi sinak nak cun Khrih chungah a nun ai thleng i ai pumpemi siter a kan duh deuh hi. Cucu nitinte kan nunnak ah i nunpi hna usih. Zeicatiah Bawipa, Bawipa a timi paoh in vancung pennak co dawh kan si lo hi. Biaknak minung lawng sinak nih vancung pennak co khawh dawh a si lo hi. Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng. Cucu Fapa Jesuh Khrih zumh, amah chungah nun, amah zong kan chungah nunter a duh ning in nun i zuam. Cu bantuk minung lawnglawng nih cun vancung pennak an co lai ti a si hi. Na Khrihfa sinak menmen, biaknak minung na sinak menmen hi bochan awk tlak, hngatchan awk tlak a si thlu lai lo hi. Khrih minung, Khrih chungah a nungmi minung kan si a hau deuh lai hi ti kha cucu tuchun caan ah hrawmh kan duhmi hna a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.